Isu Krista cross lera i suol aiin a thi a, i thiem changa dingin thina hne a, a tho nawk ta ti hi i pawm chiah am? Le, inchung ro le. Nang unaupa John Robert, Isu Krista i Lal le i sandamtu dinga i pawm a, i thi aiin a thi a, tho nawk ta ti i pawm le inruolin vawisun hin kei suktling naw takin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka baptis che a. Amen. Chu Pathien chu i Pathien ni sien la. Malsawmna tam takin i dam lai ni chunga ni sanga varin ṭhuoi pei dingin ditsakna mal ka sawm che ni. Hallelujah. Lalpan ropuina chang thar sien la, dawt dawt hung pei ro khan. Hallelujah. Vawisun hin khawvel ena chu tuipawr che khawm a ni thei. Nisienlakhawm Lalpan thil ropui tak hai mi thaw pek lam tui ti ngei tiu a. Amen. Nang unaupa Lalrochan Pathien hmingin kan don che. Amen. Pathien pakhat hnuoi le van siemtu le roreltu a um ti hi i pawm am? Cross lera maicham Isu Krista hung siem a chun nang le kei ta dinga maicham mi siem pekna hi sandamna a tling chin i pawm am? Isu Krista hi i Lal le i sandamtu dingin i pawm chiah am? Isu Krista le inpawlna, inlaichinna ṭha tak in lo nei ta hlak am? Cross lera Isu chu i suol leiin a thi a, i thiem changna dingin mithi laia inthokin keithona um nawk ta ti hi i ring am? Le vawisun hin unaupa tlangval Lalrochan i chanchin, i testimony le Isu Krista hi Lal le i sandamtu dinga i pawmna le inruolin kei a suktling naw le tlak naw tak hin vawisun hin hi tui hin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka baptis che a. Chu Pathien chu i Pathien ni sien la. Kumkhuoin Lalpa Pathien chu umpui dingin le a chunga nisa, i chunga nisa anga vara malsawmna tam taka ṭhuoi dingin ditsakna ka inhlan che ni. Le a dang hung nawk ro le. Le hi vawisun hin mak ti naw ngei ta. Kohran ṭhuoitu meu meu khawm an baptisma ei chang el hi mi tam tak ngaituona chun ngaituona khawm a fe hliem el thei. Nisienla Pathienin thil danglam a thaw nuom an tiin ngai lem ei tih. Hallelujah, Lalpan ropuina chang thar sien la. Amen. Vawisun mi tlawmhai khawm Lalpan a dawm sang nuom a. Mi ṭhahai khawm Lalpan a hmang nuom a nih. Hallelujah. Vawisun hin unaupa John hin Pathien hmingin kan don che a. Mi hei don pei ding ka ngen nghal che ni raw se. Le Pathien pakhat hnuoi le van siemtu le roreltu a um ti hi i ring am? Cross maichama chun nang le kei ta ding Isu Kristan maicham siem chu nang le kei sandamna dinga hun tawkin i hriet am? Sandam